Idu jonmo onei, idu buro oi, idu manuj moriyo jadon noi oni. Edokke gurinei ekbaro tumi sorbojonin Buddho pujo, dhormo sobha no goro tumi ejo. Jibonot jokke itihasot protthombar ei haman or. Sroddha chitte Buddhore tobona gurinei, eseno gocche bade juru guri gobir bhokti loi, sroddha loi sunibade. Tumi do agedi bhante sromon deleyo olode, hokkene tumi jemon Bhogoban map guruk, gorot judi hono mora mittu oi oni, sokke do gorot mora mittu oi, manujor hana hudi, manujor monot duk, ubu jubu sokke monan jaguluk tai. Te gome dhormo hoda sunibatte sujug no obo tumi. Te ecche olode jibonot protthombar haro gorot manuj no moron toma. Aro olode ta gorot noi, ta gorot noi, sorbojonin bekkune milinei mili Buddhore tobona gorotte tumi ecche. Dhormo hoda sunibade. Senotte ibe ekku biret pobitro itihasor din tomatte. Jibonot je haman ejo noi ei agedi, se haman ecche sombob olode ho. Senotte oneke buro oi jalloi, oneke at bocche, oneke botol oilai poja babeyo, gabucche simucche oi. Bekkunotte toma adamot iben itihaso dokke protthombar otte. Senotte Buddho dhormo songhor proti ekkore gobir bhokti sroddha loi ecche ok, helle ok, program dele sroddha chitte suniba, ei hojoligan rolo. Ja hok, ecche 26 tarik January 2026 Ingreji. 2569 Buddho bojor. Choto Hobahali adamot itihasot protthombar tomatte ecche bekkun suge mongole thenei te adamme paralle hoda dora docche guri sroddhai dhormo sobha ayojon gocchede, Buddhore ajar batti dan guriba ba helle Buddho pujo diba tumi. Te ei pobitro dangor sobhabot adamme paralle jidukku millogi bekkuno sidu mo moitri. Te Bluetooth-to lageye agede budi hamakkai siyottun obo hissu noi. Te mui toma sidu aro ekkan moitri aro sadhubad janang. Dukke mane olode ami ham goriye manuj. Dinno bo miyo tana jo, juma bajo, hone hi ham gorelloi. Sei dugo dinot ecche, bhante ecche udi, dhormo hoda sunibatte, sroddha mone ibot ajil oyo gidi tumi. Senotte iben ekkan dangor jinis, sroddha je jinissan gora jai. Aro jokkene jiber proti sroddha gora obo, sibe jodi sile poripunno, dhorme poripunno jodi ole, ega gora punyo oide. Senotte Buddho sile poripunno, dhormogan sotto, songhoi sile poripunno, sotto dhormor proti sroddha guri ragenei tumi je je eccho, ektal phol obode, mongol obode iben gome golle. Te ecche Buddhist missionary Dhamma Tour-ot mor hitte ejana. Lekko jara jara Ingreji made jano, jagi udo lekkonge Changma hoda siyen. Jagi udo Buddhist missionary Dhamma Tour. Mane manuchunore jagana. Oggenottun gyanot ejana, siyenore hoide jagana. Sil no paleye manuchor sil palana arombo gorana, siyenore hoide jagana. Dan dhormo, kormo, kormo phol, iyohal porohal bicchej no jeye manuchor, iyohal porohal bicchej jana, dan dhormo silor proti sroddha ejana, ibenore hoide manuchor jagana. Je manuccho Buddho dhormor songhor proti sroddha nei, iyohal porohal te hobor no pai, pap punyo tar hono value nei. Ei songsaro manuchor loge uju gurinei ejer jar, sibe ejo gum jar. Dhormo jinissen jedokkon pojjonto hobor no pai, punyo jinissen jedokkon pojjonto hobor no pai, sil, niti, adorso jinissen ekko manye jedokkon pojjonto hobor no pai, te ejo gum jar. Ei hamani do oring songorayo goron. Ami gum jei, oring songorayo gum jan. Munissore po budon, oring songorayo so budon. Amattun pet pure batte, oring songorayo pet pure gaj gan. Tarattuno boi age, amattuno boi age. Ei hamani do oring songorayo goron. Ami manuj ijebe sokkene te punyoban hole pari, jokkene Buddhor sikkeni, Buddhor dhormogan, Buddhor nitigeni sunine suni se doge doge jittur pare adana arambo gocchoj, palana arambo gocchoj, sokkene te ami oring songorattun alada odesi. Puo palana, bhat hana, osuk bisuk, dore dei jana, aro hoto kisu oring songoraro age, amaro agede. Bana oring songoraguno dokkani alada, ama dokkani alada. Tara seran tengoi adi beran, ami diyen tengoi adi bere, hintu je ar diyen age amattun seran. Senottei dhormo hormo nei manuj jingani hadana oring songora jingani dokke. Dan dhormo sil no pale ye munissoro jingani oring songora jingani dok. Kormo, kormo pholor proti, Buddho dhormo songhor proti sroddha nei ye munissoro jingani. Ei oring songora jingani dokke puo palelo, bhat helo, gum gelo, pet purer morilo. Je oring songora uno hamani dokke. Dhormogan bujibette, dhormogan janibette, kormo, kormo phol hobor pebatte, pap punyo hobor pebatte, kusol okusol hiju ekka degei di paribette, jagi udo Buddhist missionary Dhammato. Mui e jabot dhormo torot jeinei je, hono adamot jeinei je ek poije no magongoi mui. Manye sroddha enei dan dhormo golle siyen tara bepar. Mui de iye toma adamot ecchonge, more de idukko tenga diye poribo de. 1 litar bile iye diesel-o tenga diye poribo, tenga 2 litar bile dokke horoj oye de mor toma idu ette, mui ejon no hong. Hiya, mo purano sittobot tomar proti, puran bolar proti gobir moitri agede. Munissoro jingani panar sotteyo jei munyo monot dhormo ejo song nei, gyan ejo song nei, progga ejo song nei, oring songora jingani dok. Tara ejo gum jadon bejara. Senottei sei munissorunore oggenottun gyan jagei dibatte, gyanottun aro ekka gyan baribatte, ei adame adame hosto guri guri berange. Ecche jar halle dinot sedokkani poja bireloi, jare bani bai si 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 so so gurinei berana sugor ham noi si. Mone guri paron bhante gari loi beratte. Matu gariye mal beja ejette do. Edokkani gari poja bire jidu jedu jatte dokkani melana oi sedokkani bike gorana din magene ham. Ta sara hi aro jidu jedu jat sidukko munichor hoda hona, bala mondo, sugor dugor, dhormo hoda hona 2 ghonta hoite 3 ghonta bol poregi. Tobuyo je haman sroddha chitte gora jai, je haman monottun bhokti enei gora jai, heyet bol boloyo monanot santi. Senotte dayok dayika jara sroddha chitte hiyongo ham gorogoi, udo juri jo tumi. Ecche bile madi habine bile ekka bile attanot poja utton de. Gaj boneyo bile bara ogan bile piri oye de, ekka samano bile ere jeyegoi. Heyeganot duk oleyo sroddha chitte jodi ham gurile goi monanot je santi. Ham gocchongoi di, ecche hosto bitto guri oleyo mui ham gocchongoi, gam pellongoi di. Mondirot jeinei je punyo gocchongoi di, santi iyen bidiredi thebo sroddha golle. Moro ecche berade, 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 mike loi embar otte ai mor ecche madi no parongor. Bol tuli tuli abaj guri pangotte, hintu bidiredi je monanot santi. Mor darai ekko munichchoreyo jodi trisoron loi de oi, mor darai ekko munichchoreyo jodi dhormogan sigi parede oi, mo hosto bitto goranar darai ekko munichchororo jodi gyan jagede oi, hottoman huji mo monanot, Punyo ei dhoronor. Senotte hoyto bittu guri berana. Mui simple bhante, motte ektal hoyto gora no pore. Hajar hajar tenga loi ayojon gora no pore. Mui olonge jara oye, sotta bhante mui jara oye. Ekkore adamot jinije gari bhara guri, hire guriyo ana no pore goi mane. Ekka jogajogkan gurile, jogajogkan thele, gome guri jadok ete adamot bili, dhormo hoda suno ele, Buddho soron lolegi sen doi huji mui. Jara oye songsarot sotta bhante olonge, hoito. Mane aro tele tebe tebak, muiyo olode se moddhe ekko jara oye sotta bhante mottun. Sedok dam diye no pore more. Sroddhagan jodi tomar thai di oi, bhokti gurinei jodi nibir guri Trisoron logi, dhormo hoda sunogi, Trisoron Buddhor hodani, Buddhor baniyeni sidi dibette berange. Motte dangor ayojon gora no pore. Hanar danayo era maj jugulei diya no pore more. Ekkere bana bana huju tondoi, alu tondoi, bigun ton, sak tumi jeloi ho. Sidol donot gabi dinedi rani dileyo mui sen doi huji. Omodo era maj banei de no pore. Ecche ugudo duri sidu biret biret di pele era. Local huro era bile mui ek domayo no hang, ek pudoyo no hang. Ei ede elo, ei ede. Ekkere bari jacchon mui no hang. Hitte mo monanot ekkan doubt elode. Era maj hokke hei pare, hokke hei no pare ekkan binoy age bhante uno. E eragan hi ton hobor no pele, siyen o hei no pare ekko bhante ye. Karon Buddhoi 10 prokar era no hebatte mana gocche. Buddho niyomot, especially bhante gunore. Jokke tui more dan gocchonde eragan, hi era iben confirm no hobe. Tui hobor no pacche 10 prokar bada era bidire sen hi age nai. Sen hei no pare bhante, binoy palon golle. Aro era sokkene hoi no pare. Nije habine habi era hei no pare. Motte ekka, "O bhai, sugor bo habo hoi na, huro bo ekka bebosta goro hoi na, sagol bo ekka bebosta goro hoi na." Othocho tui no haboj, ojei hocche, ingit gocchoj. Se era hele pap oi. Aro olode goe goe gore sunjocche tui. Bhai, tor monot doubt agede. Ecche eragan je more dondi, ei hurobo na motte habi don. Abadari ecchong na no mo nange habi don nai. More mone sotte don do batte batte bana batte nette habi don nai. Monot jodi turbur turbur sondeho jagede oi, doubt jagede oi, se era hei no parede. Benne mui ekkayo no hang, era maj do heleyo ekka ekka hang, mui berai noyo hang. Te local huro era bile biret biret di odora, di iye suspend oi biret biret gurinei. Jormo do nelo aro manuj elak. Ere u jacchun, sorot doi banei don olo. Mui bappung ne. Ugudo surit idu do hono dogano nei, dogano nei. Bazaro nei, hono ettettun hinibar. Ai local hurobo more habi no dile hare habi donde nahi? Ekkore teng sutto, gile sutto, bongulo sutto. Eto huro era idu hudu pebo goi? Sigon sagon adamot. Homolanogor Lunglei Aizawl olode sidu onek manye bejon tejon edokke gurinei. Na hono bhante amari icche sroddha ole ok. Bana bhante bebo senotte ole ok. Na hono mo nange habi don nahi, mo monanot sondeho gocche de. Ikkunu se eragan hele mottun oporad oide, pap oide, mui ekke samejo dori no sange ar. Hub jacchun, gojei di sigun. Mui no hang ede eloi. Senotte mo nange hono hissu ekko jeda bodayo bangi no diba tumi. Mo nange ekko huroyo no lage, hissu no lage de, prani hotta sini. No hang mui sedokke ole, edokke gurinei. Hissu no lagibo. Bana, bana are isa gocche ole mori batte o jodi badi dode oi. Sidolo ta abot ekka jodi gabiyo guri dode oi. Mui sen oi huji more. Jatte sotta jare ye simple batte mui. Sen ekkan. Aro ekkan olode, ama idu do hiyong nei. Bhante hudu thebo, tomar monor sondeho. Tomar bhokti agede bhanter proti, sroddha agede, senotte bhante ebo suninei hudu thobong, begottun hakke hudu thebo ki, AC degan hakke jakke tomar. Bhante ele, te iskulot o bile hoito oi, dokke dokke hoito iye oi. Goranot thebo ne no thebo bhante, dokke gurinei. Mui sara gorot o thang. Sara gorot thange mui, onek adamot dhormo procharot jeinei je sara gorot royonge mui. Bana ekka jodi parile, marogo acchu anno ei se bechchagani gunjeyani jodi ekka jari dile, ekka gom oide ai, tomatteyo punyo oi. Mui gum jei parong sot, heye no ukkudo sokkene sittur ole yo aram. Sara gor ole. Te iben do aro nuo gor. Mui hokkene hosto pa, silbolino ugure mui telungo, tang mui. Ei annori ekko baj kuppoj, undi ekko baj kuppoj, ebela obola guri ekkan silbolin dibe, se bidireyo tang mui. Oboidana Forest Monastery jokke mui ham gorongor loi. Ejo photo agon mui, tumi okto okto social media-t follow golle deba. Ei obola obola ekko baj kubi abai. Ei silbolin ekkan Doctor Buddho done dede. Se iye sidire sidire silbolin, army dress-o silbolin, sigon sigon silbolin. Eni guri rubo pacchong, eni guri se bidire gum jange, der maj oyong goi diye diye ham guri di. Ei December, January, ei madit ene patte danga pajere. Mojinganiyan. Raja pu, Bhogoban Buddho, rajar puone jodi jaro bidire gum jei parede oi, amono dokke do nadong sara manyo pu ami. Gorib manyo pu, bui goriye, jum goriye manyo pu. Accha, sagori bola manyo pu oleyo. Ekko raja boloi tulona obo ni sagori bola manyo pu? Sei raja jodi jaro jongole moja bugi amar ite hoto sojjo gocche de oi. Ar mui ei silbolino tole thei no pattung. Nadong sara manyo, goribo manyo pu. Ei jenotte mui jaro yo sojja bande. Hintu bana thakke hosto bange olode giritti ghor obo, he ha ge ga guro guri thebak, pallebak, hijek karibak mui no parong. Senotte Homolanogoro hure more jaga dan guribatte dayok elak. Hintu Homolanogoro hure homma jaga pai, sigon sagon hado hosto. Indi he ha undi ge ga suni obo jara iye mada jagoluk. Senotte mui Homolanogorottun 5 kilometer durot, 6 kilometer durot. Hui jaro bidire jara oye. Honoro sone jara jara jeyon hobor peba. Amona utton sibele ar manyor ro sunibar aja nei. Tui hoda no hole onyo jone hoda hobar aja nei ar. Enne niribili jaga. Ei senne jaga mui gom pang enette. Bana giritti gorot sokke thagode hosto pang mui. Jodi po saba he ge ga paluk paluk ei se gorile. Bhante manuj do brahmachari ami. Sei jinghanittun durot ecchonge mor ecche 21 bojor oi jalli. Senotte lamba he ha ge ga hijik karibek, he se guribek. Hosto bange ai sokkene hode goi bej. Anni iyot olode hissu noi. Hintu din dige tana, senne loge tana. Heyeyo suttur oi. Miley thebak, ton morot thebak, neng mok thebak, posaba thebak. Heye suttur oi di ai, ekka laj gore de ai. He ha ge ge aro. Ei jen no parong ai. Aro ekkan hojoli olode. Siyong do tumi hudu raniba hobor no pang, jahok iben hongotte ai. Siyongan tumi jatta gorot rano, sot ranile hangletti obo, duli ekka ekka goran. Te siyong raniba toktak hi hi guriba, rede bili atte mana na hi goran dulibode, gumo ja uluk obo. Jatte palle jatta gorot ekkan siyong jidu pai rani di pariba tumi. Enjori jagini. Okay, mui honna mere hoye goi sot siyong rani bek gurinei. Poli mene honna hoye goi de more gelle hili. Ei jatte siyan ole sale patturu turu. Te mui ingili ekka deri guri gumottun jagong. Itte nakko yar toda boi thanda paide. Jagi jagai olo tange bere 5:30 bajede udonge. Juro bej paide jatte gola boyo bange, juro bej tori no pare ar. Nakko yo sur sur oide, sur sur oide. Sen ekka padol oye, hintu golabo ekkore sej ikkunu. Senotte jagi jagayo alsi munussore dok 5ta 5:30 dokke guri thang mui nole. Podang danga jong gum gele hoito bang mui. Bel iye dinyo por ole. Jaok, ecche Buddhist missionary Dhamma tour-ot ejana hittey toma sidu. Mui toma adaman nang sunyong. Ittun pottom mui sinonge olode Polimore sinonge mui. Ek polla Polime ta somajje loge ama idu jeyede. Ei senne otte otte bari motte do. Senne otte otte ekkan mottan homi hoide ai, mo idu jene moddhe moddhe je okto okto pur mare parapang. Hintu agodanane jikka homme bojan sedokke oye goi de ai. Agedi gabur thakke, sokke bon oloi, sei somajje loi indi undi mot heye de dak senne otte otte lungi goi de sidu mo idu. Ei sidu dhora pocche goi, te mo idu lungi nei, age jettoman hoito heavy guri hedo gaburo somoyot. Ei senne otte otte idu ecche hom ei. Hoyek maj do totally no dhore parapang. Hintu motte motte je jowan aille manuj okto okto pur mare parapang je. Hintu je ektal control-ot ecche se dhoronor ai. Senotte Dhormogan je palai tatte akke sukke. Dhormogan je palai tatte akke suk, tar poribarotte suk, ma babotte suk, o ghor giritti sukke. Ei dhormo hodani hoi dibette berange mui. Manyo idu dan magibette mui no ejong. Honobar ami bor hiyong baner. Hodo somoy hiyonganor amar dan dokkine lage. Hodo somoy okto okto lecture-ot se hoda holeyo. Especially ei dhormo torot ama hiyongotte bile dan dhormo guri pariba, ei jinissan no hong mui honobar. Ekmatro ikko chetona loi, je jagat hiyong nei, se jagat akke jembe mui. Ar hiyong teleyo bhante soromon no than, hiyong banga banga oi jeyegoi, senit jem se poredi. Ar se poredi jodi bhante soromon no agon, hiyongo age, hintu dayok dayika je ekka daroj gorodon, bhante ama idu ei ekka dhormo hoda hoi jicche, ei dhoronor guri sroddha guri jodi dagile je sut ojak. Mor pottom priority ek nomborot, jot hiyong nei, thagode hoito bhante soromon no degon, Buddho dhormo songho soron hon no pan, harai suni no pan. Sot hosto oleyo je, diddiri oleyo je. Baje talangot haror loi contact no gorong mui, listit bori donge omuk tarik baje talang je. O, sen sunine manuj ekkore julu gulli oi utton manuj, mane poran jiu guri utti. Ar bhante do hi baje talangot nang bori di ama idu ebo. Hudu tebo hi? Baje talango Buddho murti, bej jaga, sal goda uye jadon, dekko obo se video anot post gocchonge. Hudu tebo bhante, hudu tebo? Senne otte otte contact olo, side gottonde, ha gorot ragebong, toma goron do ekka dangor, toma idu tebo hi bhante? Toma iyot do ekka guro guri hong, toma idu rages bhante re gottonde tara. Hiyongan banga thebar hono bebosta nei. Buddho guno uye adonde goda ul puri jeyondoi. Oma Bhogoban Buddho. Ei sotta puribo mui hobor pang, baje talang guro center. Hintu joraba noi, hissu nei, har ikko no sidu. Te mone contact gocchon, "Bhante, dayogo gorot thebene no obe, ekkan bor ghor thik guri ditte, iye dokke iye gurinei aram guri thei paribe sidu." Mui hongotte sidu hiyong je ek somoy elo, ejo song hiyongo gajo hudugun agon, hiyongo jaga age, ghor no tele banga hiyong ole silbolin pacchen adongor mui, ekkan bijem aro ekkan den tangei dim, se bidire tumi udonot. Mone hole puoi bijok, mone hole biji jak, e danga bajar ole ye tumi mui hiyongot tumi di. Te ur bocchonne di. O ma, gorot iye no tebode, hiyongot tebo goi di. Udonot bile tebode biji biji ole yo silbolin tangeni. Te hiyong amot jiyonde. Dekko je video gan, ber mugurodon, ber jarodon, Buddho murtibo jarodon, 12 bojor olo parapang se Buddho murtibo sa no jande tara. Jenne sang bocche. Henge manuj. Dekko to, ekka tuktak, tuktak, tuktak gurinei hijicche bocche de tara. Bor mela hamo heli ole obo guribo de dokke gurinei. Ja hok, ei se jaganit, jenit hiyong nei, Trisoron harai suni no pan. Hiyong teleyo dema jala mon mora oi jeyegoi. Igunore hono ekkena dhormor chetona, dhormor ujjogi, ekkena ejo kusolo kusolota hoi di para jai honi. Ei chetona loi ei burangotte edokke gurinei. Saotte dhormogan je palai tatte nijotte ekke suk, te mokko ba matte suk, ghor giritte suk, adamotteyo suk, ei dhoronor gurinei guri. Senotte ecche toma idu ejanar poidene aro ekkan se pijedi chetona olode, tumi so onyo dhormo guru thakurun hudukko dhormo age do ama barayo. Adame adame jei jei mon muro pari pari ama dhormot ejo, ama dhormot ejo, bulon doi de je, idu ejo no bolok tok tok. Goda Mizoram honno honno gotton je onyo dhormo manuj. Ejon de, okto okto habor subor sol pat eje dokke guri bekki dong ole. Hudu bile ekkan adamot jeyonde, polim polim jeyonde bile. Hi free medical camp, free medical camp nahi dokke gurinei. Free medical camp, daru dhormo dibong oi ai, bidire bidire ham salan, ama dhormot ai, ama dhormot ai gurinei. Jen nahi East India Company. Tumi so, jara jara lega sikko, tumi hobor peba si, East India Company Bharodo sidu ecche de. Bana bana bebar guri, tomaro lab obo, amaro lab obo, ei hoda loi. Kolkata sidu ecchon de, Britainor parangi sappun ecchon de. British-une do amare, bilettune do amare 200 bojor song sason gocchon do Bharottan. Pottom pottom ecchon de, hissu no guribong, bana bana bebar guribonge, business guribonge, East India Company, tomaro lab, amaro lab, en guri. Bidire bidire East India Company sere sere aste aste missionary lama docchon de. Christian bano, Christian bano, ei sei. Adamme para je jagat jidu jora ban agon, jidu adame adame hocche baje baje tan Hindugun, jidu jora ban agon, rajai rajai jaguluk, adamme para je jaguluk, dekkon de aigo manuchun do jora ban. Igunore do pidile jadi jadi paribo, convert gurileo paribo. Te aste aste hatiyar ana docchon tara. Bonduk anon, hi hi anon, siyani otte otte biret ekko area tengera beri pellon. Ama bidire iben ama control-ot tebode. Ei siyani otte otte batte, batte, batte goda Bharottan sason gottonde 200 bojor song. Siyotte hodo somoy onyo dhormo manuj toma sidu ebak. Lub degebak ki, nanagan hoda hobak ki, sara ghor ekkan pele hobak ki, "A bhai, to ghoran do sara ghor. Manuj jonom no tan, ene batte banga banga oye. Manuj no tele de ghor borbad jai de," hobak. Barayo dibong 5000. Te dibe nahi, ghorano gom obo tor, ekka ekka repair-o guribong. Sadharon bul bedon manye lubot pocche. Amo banga jet ghoran, ene batte uye magoroge aj mani jadon. Amma je jodi 5000 tenga pele dimbi. Onyo dhormo manuj ejon de. Edokke gurinei ghor bhara dibiye goda adamo suk santigan sale bore ei sej gurila, jaguluk hosto bittoni sale hal habi humor poro ebara gurile de si. Ikko je di ekkena amar mu bejelam bajileyo ami Buddho dhormo, ami je ek adamme hoba ali manuj, sibe je ekka ekka mono dukkun teleyo, ekdin, didin, di sapta, pach sapta, ek majo pore tumi milon silon oi paro. Hintu adamor moddhe onek somoyot onyo jat, onyo dhormo manuj ei paron. Tomare joraban guribekke, haron egottore thele tomare bangi no paribek. Jora jora gurinei hutteri madamadi guri jokke theba, tomare pidode jut obo, jokkene sejerade jut obo, tomare rajotto gotte jut obo. Jedokke guri East India Company gocchegi. Ei se buddhigeni, se gyananiyo ekka ekka di para jai ni, senatte berang de mui. Motte eraman no lage, more uro abide no gore, motte special treatment no lage. Ei dokke guri paile jettoman juronot age, bojibar jagagan, sunibar jagagan banei paileyo mo porananot huji. Mo porananot ekkanoi chetona. Tumi Buddhor banigeni, adorsoni palenei palei sugi odagoi. Toma mukkun, pogun, nek mok, bap ma sor sori loi alolo dulule guri suge sandi hedagoi. Mod bang ini iri dida, hara hona, tara hona, adamot sibe sibe dola doli, ei sigon sigon hutteri, sigon sigon chetonagani pele didagoi. Joto kisu sigon sigon side loi, sigon sigon hutteri loi, je manuj bej dola moja oite pak, se manuj santi no pan, develop oi no paron de. Senotte sigon sigon side hutteri, politically tela teli, nohole hoto kisu ja oluk, ei jinissani amattun bad di poribo. Sorbojonin ijebe santitte baba poribo de amattun. Jokke poranan ekka dangor oi, moitri jonmai, gyan jonmai, munichoro monot, sokke tara sorbojonin ijebe babon. Jemon pottan magibonge, leader bottun pottan magibonge. Te pot judi tumi pele, sotti bana MNF e adibekke nahi toma pottanot? BJP yo no adibak. Te sotti bana ZPM e adibekke nahi, Congress e no adibak. Ei politics, ei sei je obo ok, je hono ekkan ham guriba, sorbojonin sugotte guriba de. School banele goribo boyo jar, tenne binne manjo boyo jar, majon manjo boyo jar. Te sot hi agede nahi? MNF o puo ole pori no pare, BJP o puo ole pori no pare, ZPM o puo ole pori no pare, age nahi iskulot? Nei. Ei Buddho mondir olode, hiyongo olode, MNF manileyo ai, Buddhore tobona gorli, Congress manileyo ai, BJP ZPM je mande jat. Senotte geni manuj jara bale dobatte buddhi gyanore bucchon, tara politically adamot je jare vote dido sat, je jare manido sat, je jare bire pare, jar jar loi mon moje vote dileyo, vote-toyo jebo aja acche ami hoba hali manucche. Ittu tu pot banele baneba, bekkune adida. Current ele bekkune por guri theba je tumi. Te BSNL-o tower bo, ei je ba hi Jio tower, Airtel-o tower ele bekkuno mobile-anit sim, je je Airtel-o sim sorai bekkuno ini do guribo. Tower boi hobo nahi, ibe bile ZPM-ot vote dile ta sim-an bile no solibo, no oi tower boi. Ei sorbojonin suk oide, jatte dhormogan bujile ingse jinissani homi jai oi. Dhormogan bujile durniti, bojong, mod hana, hara hona ei jinissani homi jai oi. Hintu bhante edo hoito hoito gurinei gola banga banga puro bol tuli tuli gola bangene hoda hologi. Punon jari jara je jai, indi ekkan adamot, mottun atto nobo guro agon. Hodo somoi tara mone tara tan jam te guri guri. Hodo somoi adamme une hone hi hon sunon de ai. Indi ekkan adamot, adamo nangan no dim. Bole bole pani dalabo hurenei udi ede jatte, ja puribo, ja puribo. Gelle ile 1200 tenga ari sigun tulo puribo goi. Hara obak goi de bili. Indi mora manuj, ei Buddho pujo didai, pani dali dalai bole sadu sadu oi ai, nigurecchettun udi thangocche de. Punon jari jarai jar sendelani bijing bajang guri toge dagai. Ja puribo, ja puribo, si jolo ar gelle baro baro, gelle hille redot bile 1200 tenga are de. Sigun bile tuli bette jatte, hara hara batte. Siyong jatte. Siyong manuj bala oi no pare. Buddhor hodani palile te sugi oi. Duge hamode miyo tengagun. Duge hamode gocche tengagun. Duk hosto guri utponno gorede danun, solun. Nege moge posaba loi suge santiye heda. Manye peyonde dano tenga, gocche tenga, miyo tenga, lub no gotta hei no didagi. Toma tengayo manye hei di no pattakkoi. Senotte mui hara no ong. Mon no hang. Mo moge, pui, ma, babe, mili juli ami jiyen hei, alu hele hebong, era hele hebong, maj hele hebong, dan dhormo jittur pare hiyong mondir guribong, iben olode dharmik manucchunor ham. Ei je je nyori palai, ei sibe dokke guri ulu hulo gunye loge jodi sadu sadu hoi ai punon jari jarai jodi bhanter hodani, dhormo niti hodani bekkani sot pele jaboi di oi. Hissu lab no obo, hissu lab no obo, hissu lab no obo. Jinghanigan do ene batte duge duge salloi, dukke mane ham horoj guri, hosto guri, thagolo ugure, porishromo ugure jinghanigan jalloi tomar. Ei jinghanigan hade janar poreyo gom hulot sotte jommebatte noi tui. Haron bana oring songora dok, oring songora do mon no han, tui oring songorattun bej borbad jeyo jikkunu. Oring songorai do sabudun, tumi bobudo, ami bobude. Gumjan ami gumje. Pet pure gajtan ami batte. Ittur oring songorai song song. Oring songorai mot no han. Tui mot gaj. Ei oring songorattun bej bojong. Oring songorai tara tenga hara no hon, ju hara no hon. Tui ju hara hoj. Tara nege moge maramari no goron, ekka ekka iye oleyo. Nege moge maramari ei se jauluk goroj tui. Corruption, tenga mari hana goi, pagara guri hana goi tara nei, tui goroj. Ei oring songora jinghani, emano jinghanittun bej oddorom jinghani hadon. Iyo jinghani niti, dhormo, je manucchor bottun nei, moranar pore hi ekkere joi joi gurinei pun guri udibo, je jibe belun ude para, sorgot jede goi poro. Se dhoronor dan dhormo neye manuj, bana bojong ham, pore jinis sur gocchon. Poran bolar proti meye doyene. Mije hoda hoyon. Bap ma no lage, bhante soroman no lage, buro buri sor sori no lage, bor bor oja binyo hoda hobak. Oja loi ber bunye dedok, bor hoda hobak. E dhoronor manuj mije hoda hobak, pakke jakke hobak, mot hebak, hara hobak, najibak, sudur budur guribak, aro hi goron hobor pone? Manye dan dhormo golle, punyo hormo golle, hiyongot jade dele, "O bhai, tui do bile orohot oye, jagoi obak do nole." Jade more ekka guri huttele obo obak. Ekka guri lechan dhori pele obo bhai, mone nikko bakke. Ago dinot hi obakke? Homole jaj bhai, tui do bile orohot oye, nischit jebe goi ujonye tui. Ha, bhai. Jade ekka hundi jaj ekka saga di di je. Ago dinot hono hitte pot olole goi hola gaj habi habi saga di di jande bili, mane indi jeye mane pottan sukkan para. Ikko dinot se jinissani homer, ikko dinot i guribakke, "O bhai," honde biledi, "e odharmik pabi, dhormo hormo no palan, nijeyo no palan, aro manjore nitto tergeye mergeye tatta makkari goron, sil palele, dan dhormo gurile hon se jangmayo." "O bhai," honde bili, "ekko miss call dile obo homole jai." In modern jamana hocche de miss call, age miss call no elak jokke, mobile no elo. Edokke hoye manuj moranar pore obayot jandoi. Karon orin songorai do dhormo palele tara ingse no goron, tatta mokkari no goron, pet purile bhat hadon gul jadon. Munussore dhormo no tole balokkani ham goron tara. Nijeyo dhormo no palan, palande sigunore tergiye mergiye, tatta mokkari ei dhoronor hoda hobak, ajibak. Rag tulileyo hobakke, "Abai solongotte sene rag tuloi." Rag no tulileyo pede pede gecche gecche hobak aro edokke gurinei. Edokke ham je gore, moranar pore durgoti lab gore hoite. Seotte onyo dhormo manuchun, onyo dhormo guru thagurun adame adame bere paron di, adame adame sokka dinei nana guri paron di, ama dhormot ebeni, ama dhormot ebeni guri paron. Amoi bhante une oi himare siyong o duon, salam o goron, bondona yo goron. Amoi bhante une hi tara idu di ekkan Buddho hoda hoi di no parim boi. Ei sen mo. Prottek bhantettun edokke ham gorana dorkar. Buddhor hoda babinei, "Bohujana hitaya, bohujana sukhaya, lokanukampaya." Bhogoban Samma Sambuddho missionary, missionary hole do, missionary hole tebot guri onyo dhormo manuj monot udi amattun. Actually, missionary Buddho akke hoille de. Jisuttun, Lalpattun, 600 bojorot jeyede olode Buddho, hobor pode no obo tumi. Lalpa jormebar agedi, 600 bojor agedi Buddho jormeyede. Ami ei amani hom guri enette, gyan padol enette, missionary, missionary hole mone guri de, ui tong tai guri donde manuchun missionary. Ami mone guri de. Hintu sei tarar guru thagur Lalpa Jisu Kristo jonmebar 600 bojor agedi Buddho jonmeye. Bharodot, sara Indian subcontinent-ot dhormo prochar gocche, missionary bhante baneye. Actually, bhantegunor ham olode missionary. Nije jiddur pare dhormogan palana, jiddur pare nijor rokto mangso, gyanor shokti, proggar shokti loi manuchunore dhormo dan gorana, bire bire dan gorana, ibenore hoide missionary. Buddho jokkene nahi Buddhotto lab gocche, Buddho Buddhotto onar poredi bana hetto bhante oyonde, hetto, 60s, hetto bhante oyonde. Bekkun orohot. Buddho tarare ekkan hoda hoye. Sarata bhikkhave sarika bohujana hitaya bohujana sukhaya lokanukampaya. Sarikang mane bere berana. Sarata bhikkhave sarikang. Jagoi bhante lok, sero hitte sini porogoi. Bohujana hitaya, onek onek poran bolar sugotte, hitotte, bohujana sukhaya, sugotte, mongolotte, lokanukampaya, poran bolare doye gurinei, onukompa gurinei, sit purinei dhormogan sigei didagoi. Senotte Buddhore maniye, gobin guri sroddha guriye, bhante ok ba hi dayok ok, dhormogan gobin guri jodi te bujile, palele, te bana bana olor guri siyonge ekkan jagat boi thei no parede. Dayok ole yo boccho no, Buddho sikkegan bujile, Buddhor rojchan, dhormo rojchan hele, bana bile mui sil palangor, dhormo palangor, sendoi olor guri age, se jinissan oi no pare de. Senotte Onatho Pindikke Bhogoban Buddho sidu, Rajgiro sidu jokkene pottomar Buddhottun dhormo desona sunni, Buddho dhormo desona sunine suni Srotapotti margo phol lab gocche. Srotapotti margo phol lab gurine guri monanot ecche de, ei dhormogan eto je santi, eto je gom, eto je sugor, ei dhormogan bana mui noi, mo barayo onek, onek manuchchore hingiri pebak, ei doyegan jakke de. Senotte sei Buddho idu dhormo desona suni janai, jokke Buddhor dhormogan, Buddhor banigeni, Buddhor dhormo rojchan hajinei poranan midi santi oye. O, ei jinissan bana bana motte tele gom noi. Ei santigan, ei sukkan, ei dhormo mide rojchan bek manye pan para chetona jakke de. Tumi jokke abada abada hono ittet jeba, gom ekkan abada jinis pelegoi, gom ekkan sotte jinis, haide jinis ba saide jinis pele, toma sitti sogun posabagun idot udesi. Karon hoj pode tumi, toma posabagunor proti, sitti sogunor proti meye doye agede toma. Dhormogan bujileyo bana mui palangor sottum noi. Aro manuj purede igune hingiri pebak, ei chetonagan jagede. Ei Onatho Pindikke dhormogan pottoman Buddhottun sunine suni srotaponno oye. Dhormo rojchan heye jure jeyegoi poranan. Arjo puggol oi jeyegoi ikkunu. Te Buddhore sini prarthona gorelodi. Bhante, Buddhore hotte, je dhormogan doi, iyohalor suk, porohalotte suk, jonme jonme suk ode nirban suk pai. Ei dhormogan porosar guribette ama rejjot Srabostittun te. Te olode Kosol rejjo Srabostittun peye goi de dhormogan Mogot rejjot, bidejot jeinei je Bimbisar raja rejjot. E hotte bana Mogot rejjot noi, Kosol rejjot Srabosti manuchchuneyo dhormogan pebatte mui ekkan dangor guri hiyong banenei banei tore dan gurim. Sot tui dhormo sigechchoi, mui tore pang gorongor, Buddhore hotte. Buddho te sadhubad dede ai, sadhu, sadhu, sadhu. Ei dhormogan je bujiye, hi bhante hok, hi sromon hok, hi dayok dayika hok, tara ekkan jagat olor guri boi thei no paron. Jodi heyet monot suk tele, tara sob somoi dhormogan hingiri porosar. Senotte Onatho Pindikke Buddhore pang guri hiyong dan gocche de, onek onek manye pan para. Senotte Somrat Asoke dhormogan bujine buji goda Bharodot sidi dede. Sri Lanka Somrat Asoke dhormogan padedi. Burma, Subarnabhumi, Somrat Asoke dhormogan padedi. Afghanistan, Iran, Gandhara, Somrat Asoke dhormo prochar gocche de. Te dhormogan bujine buji. Senotte dhormogan emon ekkan misti, emon ekkan jinis. Dhormo bujona mane olode mono moddhe doye, moitri, koruna, ei jinissan jakke de. Dhormo bujiye manuj, hara hoye manuj, dhormo hoda sunile haragan pele diba. Mot heye sudur budur guriye manuj, Sotguru Thakur lak pele, Buddhor sikkeni pelegoi. Jibonot bule bedome hoto kisu ham gocchong, mot heyong, hara oyong. Agede jinghani enot ar edokke bojong ham, pabo ham no gurim ar, edokke chetona jagede, dharmik manuchchor poriborton oide. Jede jinghani en do ene gelogoi, pojaba dangor digol gollung, haji ucche pudo buani dung, te babette, haji ucche ji pudi dung, haji ucche pudo buani dung. Bai nadin dekko babette, boyossan jade jade nadin o lakki, pudin o lakki, suloni bagana bagana olo. Hoi din song hedung mot, hoi din song hodung hara. Potta jaide somoye je puo pudobo, nadinere susikke dim belakkanot. A pudobo mujunge, puobo mujunge, nadino mujunge, nola benga benga guri mot hene more berele ekka sajibode. Gare gai poranan sigon obo, tar lajebode. Ja gocchong jibonot, bhule bedome pap kormo, mot hana, hara hona, sonna undul, ei sei podo uju jinis. Geccho puo gaburo lakki, puo sere sere. Pudobo anyong nadin delu. Puo bore gom, ekkan susikke dim belakkanot. A mui sudur budur mot hei berangor nola benga benga guri. Te gari gai pitten hulum bodi ebo. Lachan somibo gidi ta monanot. Mot no hebo ar te. Hara no hobo ar. Mannyo loi holucche no guribo ar te. Sur, de, paji. Bekkani idi dibode. Iben ole poriborton. Senotte onyo dhormo manuj hodo mon muro mari mari ama dhormot ejo, ama dhormot ejo, ama dhormot ejo goronde. Ami bhante dhormonune dayokkune hi jei no pari na? Eto bojor bojor adamo jai oi. Jibonot Buddho pujo no gocche, jibonot dhormo sobha ekku no oi, e baba adam thaide. Onek adam elode Bangali adam. Saigudi, Linjol, oi Konpui. Jibonot bile bhanteyo no degonde tara adamot. Se jagat mui jeyonge. Buddhor sikke hodong guri. Mane sidu jormo oi ai, sidu dangor oi ai, mokko peyon. Nadinotte jobbo anyonde sobong pagana manuj. Tobuyo ta jibonot ekbaro honobar tara adamot bhante soromon tenga pada bojeye goi di, huj di di berade, ranga hocche hocche no degonde tara. Sip pure para manuj morile puk, o Bhogoban. Burma, Thailandot pujuno hugur moleyo dhormo guri don de. Pujuno hugur mole Burma, Thailandot dhormo guri don. Hoj peye bilei palande, bilei palande, ta oye manye. Bilei moleyo dhormo guri don de tara. Et mole dhormo guri don, gora mole dhormo guri don, Burma, Thailandot. Ami bile Changma, Buddho jati bile aro Sakko jati, baba mocche puk, mama mocche puk, aju mocche, mo pobo mocche, jibo mocche, e puk. Dhormoyo nei, hormoyo nei, ekkan siyong dan guri dena siyen honei di. Sipure bara noi dokke siyani. Manye pujuno sipure bara hugur mole, Burma Thailandot, hugur mole, bilei mole, gora mole dhormo guri don. Baba mocche pobo ekkan siyong dan guri bera jani. Bandiyo nei, soromono nei. Sipure bara ei jingani gani. Trisoron nei, dhormo hormo nei, jingani. Ega ora sipure bara. Sudo ene, sudo janagon. Senotte Buddhist missionary Dhammatur. Jaok, elle jittur pare Buddho pujobo ayojonani jari guri guriba. Sokke hiju eretto jirele hoito golabo ekka soro oi pare. Sokke dhormo hoda hobo. Ette te ektal bol pocche goi mor already. Te roboloyo no paro. Te itturone oi. Jen parong, jittur parong, senoi holungi, mo banga roboloi. Ekmatro ekkano jinis, Buddho dhormo sikke pelenei, onyo dhormot no jeba. Onyo dhormo manuj ei paron je toma sidu, ghor bara toga, jaga hini bekki, ei eno jekko, sigon ekkan jaga pele obode, delle libet bedi ong mone hole, ei manye ringin ase jaga. 2000 beja jebode jaganot, dole 50,000, 1 lakh dibak. Tarattun tenga poije pora nei. Seotte ama idu beja no jai de, munussore mubicche jande jaganiyo lakh tenga di hini bekki tara. Sedam jara jagagan manye magana no lon. Duniyar bed bedi, te hitte 50,000 tenga di hinelli, 1 lakh tenga di. Tar moddhe jodi ekko agenda no thele, tar moddhe jodi ekkan something ekko motive no thele, te hitte hejette. Ei pela jeye jagagan, ene batte pela jeye, hono jone rini no san. Sot jodi 50,000, 1 lakh tenga pele, dimbi. Jodi docche oi, to adamor santi, dhormor santi, gedi hudummo goda bipodot pele sale tui. 50,000, 1 lakh tenga, 5 lakh tenga yo ok. Ei tengaun umorbo hei no paribi, hintu to jaga jomin, ghor bhara denar darai, adamot je onyo dhormo sommegi, osanti oye, jaguluk oye, henanne ojegoi, ma bap buro buri monot duk guri agon. Ei pabor phole norogot jebe tui, obayot puribegoi. Karon emon ekkan ham gocchoi, 50,000, 1 lakh tenga, 2 lakh tenga lubiye, jenot darai adamot hal habi umor bore bana oye. Santi agede agunonot, salot agun bajede bana oye. Santi agede adamanot, salot agun bajede bana oyede. 2,000 tenga, 2 lakh tenga, 3 lakh tenga lubiye, tor gedi, hudummo, bongso, ittu, adammi, paralli, ballo bondhu bek jagulugot pocchon ikkunu. Ei pabor pholan hintu 500 lakh tenga jinghanibo hei no paribe tui. Ei pabor pholan hintu jonom jonom bhugo poriboi. Tor darai adamot osanti annocche tui, lubi oggene obuji. Seotte banga goranot 10,000 tenga bhara dileyo no dibade. Iben gorine gori jodi mui 10,000 tenga pelung giyai, egonor pijedi jodi mo bap ma, itto hudummo, gedi hudummo dugot tande oi, hottot poronde oi, 10,000 tenga totte angara hai para, agun hai para, norogo pottan duo pare para obo. Jatte dora docche, meye doye, jittur pare hoj pabi guri theba, je jare vote dido, mui ei vote-o hoda hitte hong. Abban de manye hi vote-o hoda hobo pare, mono campaign-ot no ejong. Hintu hitte hobo pare no hobo ne? Ei vote-o pagole dhorine dhori, dhorine dhori, pagole dhore de munichorore, vote-o pagole. Ekkore ingse ingse pide pide mare pela peli yo gottoni. Begun manuj igun olakke geni manye no gore. Begun munichore gore de jenne ha. Satte begun no ona, geni ona. Oggeni no ona, proggaban ona. Je jare vote dido sat, sibe je Changma, sibe je Hoba Ali Adammi, ami je Buddhist Sakko bongso, ek dhormo manuj. Aro hoj pabi suge duge meye doye, abode bibode bol didi guri theba. Ei aja lone loi Buddho Dhormo Songhore bondona guri, tomare bekkunore moitri hojpana janene mo hodagani bottum gorilung.